Cúksiyot íbar nam óilde Janab Cújauddin sáb. Toi íbaye tañí onoráre incáallah boro clipor mazé mukammal torore uggúa ki hoó de cúra cókol banai dibo. Hár uggúa unit sáñti loiyóre. Ar onorá, añí acá gorí de onorá e cúra komiti íbaré loiyóre mukammal torore ekzon arekzon loi taawun goríyóre hamoré age baraiba buliyóre. Ar cúra komiti íba endilla bonibo de mukammal torore íba hono ekzon hátot no táibo, bolke zedún niki membar cúra komitir mazé táibo, hár ekzon ottú mocuwarar sáte ham iyanore, ham iyan age, ham iyanore age solai zaibo. Ar cúra komitir mazé hono uggúa ekzon zimmadar no óibo, bolke fura komiti íbaye komiti cókolor mazé ham, ki hoó de, mocuwarar sáte hamoré age baraibo. Hodin fán gorí fele, Mei macor mazé incáallah dustur añárar zindigi, añárar nozo nozo bábe dustur fura kitab zibá nazami aibo. Íba fúañti incáallah cúra komitir zibá niki zimmadar tula zaibo, hé macor mazé incáallah zimmadar ó tula zaibo, ar dustur ó onoráre taim gora zaibo. Yar baade onorá, añí acá gorí, 14 zon, 15 zon manúic milaiyóre, zedún niki Holy Torah channel subscribe. Asé, tamam unit ekzon ekzon loi baade onorá, ki hoó de, Shobbir bái, endilla Din Mohammod sábore loiyóre onorá íba komitir kaim goríba buliyóre. Toi yar baade añí añár murubbi janab Mastor Muhiuddin sábore ekkán boro pozicon dir, onorá yián fúnilo clip iyanor mazé. Íba búmika añárar political, social and diplomatic-or leader óibo, zedún niki political, social and diplomatic-or torfótti zedún niki ham óibo, political-or torfótti incáallah taala íbar torfótti íba zendilla mehénnot gorér, íbar yián beci boro taan dibar hotá, beci cúkuriya íbar. Íba zendilla mehénnot gorér. Aró incáallah Allah taala íbare toufik dibo. Onorá yián buzí laiba buli acá gorí, íba political zibá niki ain an dóijje, íbar búmika íbar leader táibo incáallah. Yar fore zaiyóre ahérotti añí yián hoiyum, ehón onorár hañsé ze kessú foicá zoma asé, ín onorá komiti bononor fore onorá foicá íba morkozor mazé hono ektelaf sára fathai diba buli acá gorí, taki ene hono zomator mazé tará to ektelaf cókol feda, morkozor mazé fathai dile incáallah beci behétor óibo. Toi yar baade zibá niki nam doni asé, morkozotti hámica zar loiyóre niki mocuwara gora zaibo, endilla uggúa manúic diya zaibo. Onorá yó dóre zendilla zendilla niki manúic uggúa tula fore, komitir mazé endilla endilla manúic tulo, zendilla rabita komiti asé, endilla endilla dhoilla bodhoilla asé, zedún niki komitir mazé membar uggúa tula fore, endilla membar uggúa tuliyóre, onorá, yáni ibare mozbut sáte uggúa komitir cókol diba buli acá gorí. Toi añí añár hotá ettúr mazé furai dir, acá gorí onorá añár hotá buzí faijjó buli, hono ekkán hono beci óiye, ar hono ekkán hono zonor dil azari óiye, ya ar hono kessú zodi hono beci óiye, toi añí acá gorí onorá dilor sáte añár hotá buzí faiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Abu Ammare, ziyán niki 12 minit 30 sekend clip Amerikar báiyaindór loi goijjé. Yián mazé ekkán hotá hoitó fore giyói, zibá niki añárar morkozotti Cújauddin bái aiccé, zimmadar uggúa. Íbaye onorá beggúnottú, ki hoó de, baiyat loibo, acá gorí ze tará niki membar bonibo no yián, tamam manúic íbar átor mazé baiyat loiba. Añí yáni morkozor átor mazé baiyat loiba buli hoiyóre baiyat loibo. Ar yar mazé ki hoó de, niyabotor mazé, Abu Ammaror niyabotor mazé Cújauddine onoráttu baiyat loibo. Añí acá gorí hono ektelaf sára onorá tamam íbar átor mazé baiyat goriba. Ma inno, yáni kar no tuáñra, Abu Ammaror átor mazé baiyat loiba. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. báiye onorar ekkán request or fore, mane ki bóliye ere, alhamdulillah, ekkán communication or asé, kissú muckil asé, ibar maze har communication asan no. Onorar maze hokkán communication hotá, onorar maze fas gori, direct call gora, misal, zeman ki direct call gora asé, ibar hono muckil no asé. Ek zagattún onora karguzari age, hono mohila manúc, onora ekkán ziyán karguzari do. Ekkán zagattún de asé, 100 million yen, 100 lak yen, Sinar tiya. 100 lak yen óile hoto óibo de dollar? 90,000 dollar. Hé? 90,000 dollar. 90,000 dollar óile añára cash ehón diyum. Lekin añára saidde clip no. Direct Amir sáb loi hotá hoiyum. Entún Amir sáb loi hotá hoiyum, añí direct hotá hoiyum. Kiyólla hoile yar maze ekkán asé, technique asé. Hoi fare de direct hotá hoile mane hotá lomba dibo, on óiye matro, rutin de asé satellite loi check gori, Holy Taran channel subscribe. Yar side gori ami direct bom mari dúrai diye marci. Onora buzó na de? Buzó na de onora? Córi tin 90,000. Aró uggwá endilla Malaysia ttún, sorry, Thai ttún Malaysia border ttún uggwá Thai Musolmanor maiya uggwá. Wallahu alam, dilor maze ki asé, Allah zane, añára hoi no fari. Uggwá hoó de, añí bar tiya 10 million diyum. Ji, ji, assalamu alaikum. Añí hoilam de bóle 10 lak diyum. 10 lak de, 10 lak diyum. 10 lak. Bar tiya de. Hé, tiyo. Añí sáb endilla gori juwab diye. Direct hotá hoi no faijjum. Clip don, yián direct no. Alosona to fúna faijjum dibo. Clip nai, clip dibo, tara clip dibo loi de tayar no. Fúna faijjum, goi, direct dina faijjum. Direct clip hono kiyóre fosá no faijjum. Alosona diyóre zimmadar uggwá zai fúnaile faribo. Mosola, ere maze mosola ki aijja yó, ere añára asóle beci usulor hilaf gori hokkán alhamdulillah. Zin usul nai kiyólla, fottí organization or maze ekko manúc bano, 20 tiya dile manúc bano no. Bout bosór lage. 8 bosór, 10 bosór lage, ekko manúcore ki goitte de? Banaiyóre, tuliyóre. Ducmone saá de hondin hoór? Ducmone field or maze 100 military mara tiyara. Ekguá zodi se ki zimmadar manúc mari faijje óile, híyanor tanzimor fol lori zagói ze. Hétolla zimmadar añára expose no gorí. Aijja añára beci manúc asé endilla, 8 bosór, 9 bosór fúañti ham gorédde manúc, baáre gorédde manúc kúb beci asé. Yahá tok ki Geneva óite zaite ham gorédde manúc kúb asé añárar bútore. Buzó né? Endilla no, endilla boi asé, zon boi asé, zin niki añárar bái ende baáre hoó, ítara hono ham no gorér, ítara hono ki no gorér, zin hoó, asóle yián no ze. Añárattú endilla endilla kimoti manúc ókkol asé bútore, yáni, ore gorib zon ókkol asé no. Baáre asé, PhD tó asé, professor ókkol tó asé. Zine ítarar level or maze zere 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 ham gora forer, har loi hotá hoó forer, fordin hoi no forer. Bout siyasot or maze bout dilla siyasi mamala ókkol asé, bout dilla siyasi mushkilat ókkol asé, bout dilla siyasi bariki ókkol asé, zin añára buzi no fari. Beci bariki ókkol asé. Kessú añárar murubbi sáb, inshallah, samne ehón añára time dile buzaibo. Te añára ei nombor dile asé, ki no goijjum, tanatani no goijjum, inshallah. Ar ekkán onorare ze hotá hoi, yián óilde, añárattún ze zimmagan asé, yián baade ar ekkán kissúre zasaibolla, yáni zanibolla kucíc no goijjum. Yián mesal di onorare kiyólla. Mui ere asón dile, ere asón dile ki onora hono ki ami nam no goró. Hoi hoidum no goró. Hoidum no goró ze? No goró. Kiyólla goró ni? Mui onorar nam no zanonor molla beto. Hoggwá zimmadari baade. Buzó ni? Kiyólla goró ni? Khuda na khasta. Allah e bekkúnore hefazot gorouk. Khuda na khasta more zodi ze hono ekka dóri loi giyói, yá to bagi dórouk, yá to sorkare dórouk, yá to ducmone dórouk, yá to Bormaye dórouk. Khuda na khasta, añára hás hás sokol gorí manúc, hon zagar maze hon dilla ó, wallahu alam, añára hoi no fari. Ere zodi more ulla takere fira cúru goijje, ere fon goijjom de honikkar hotá keyan do. Añára biya gore ekbar no, fottori fottori fon gori de, fottori fottori añára ki gori de. Fottori fottori añára baillo. Zeto mate hotá hoi, heto mate, heto mate abar ek dui hotá abar tui baillo. Renew goro tuáñr imanore. Zendilla niki tuáñra imanoré renew goittó hoiyé, Allaye híndilla fottí bar, fottí bar, Musa Sólimottu añára bar bar ki gorá, wada gorá, hoóde tuñí añárar kélaf no goríba, añárar supporter ókkolor kélaf no goríba, añárar supporter ókkolor honó ekkán héyanot hon ham no goríba, duk fafan no goríba, fottí bar bar añáre in ki goré ze, wada ló ze. Híndilla wada gorí baade yó ere híndilla zulum gorar teknik ókkol asé de, zulum goitte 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 bordac gorí no fare, maincé wala di fela beki. Tui zodi no zanon de óile, wala di fela táibo na ze. Táibo na hotá? Musolman ariyo zanon, dosman ariyo zanon, dosman ariyo zanon, noóile tui hare hare cúno, mane beci beci no cúno. Beci beci ami yián hoi fari.